Hamu amang dohot tamu inak naliat na lolo. Dengan pegi hamu jalaman at paihudihu. Ima taropo ni oputna si toropinop mari. Toga sinagai Dokter barita tahe Ihu tauran dobona pasogit ni sinagai. Hau jahan ni oputa dohot pinoparnai. Sianido mangareak sahatu desa nawalui. Lihat portibio Sudero ningali Toga sinaga Margana bolo ditahe. Nung matar barita bedi sado inortibio. Paisa. Si tolu Sadala dui. si siapa itahe. Ima oputa Toga sinagai. Anak di Toga sinaga na tarbaritai. Ido. Tapaisa. Si Raja Bonor mai anak na siap kangari. Waduh dokter. Si Raja Puratus mai anak si Bairuai. Si Raja Uru siap pudan natahe. Toluma anak ni opui si Raja Bonori. Ido. Paisa. Pade tiang ni toga sud ni hutai. Toluma anak di opui si Raja Puratusi. Sadang ratu si tinggi dohot si oko tahe. Si Raja Uru toluma anak nai. Raja di Pamurot. Di mahata hutan badita raja naksida turungi. Gabe di dok mai Toga sinaga itahe. Si tolu opu si siamai. Ima dudu. Adong doto nani oputai Toga sinagai. Tuhita akabino parnai asa ingot be. Perhatian sora mongal paling galani si bola tali. Tugijang sora mongang tutoru sora mele. Sadia toro pepino parni Toga sinagai. Tung naso jadi doi tahe marsioliani. Airo hata poda dohoto nani oputai. Sisa dalulu ana, sisa dalulu boru. Toga sinagai, margana sanga bitahe. Nungatung torope parpangkat partidel nang pengusahai. Sai horas masude, Toga sinaga itahe. Ditupak asin itu hari tupino parnai. Ainang pena marboru itahe Toga sinagai. Marsai burjudo itu baru